Jan mang dia ka gel pha lou hel, i dinga thong lhung jing ham. Pakai kin kimang chai sao ne lhung jou lou. Lam lhonga tong don thei louva, thing le sung bang lung na hi lhon. Ana e, anai chung le jo ham thei lou. Sit le hiam mihem khen jou chu, thina tailou lamdang umlou. Thina in akhen jou lou chun la jou. Chung Pathen thilgon ahi, tu le chan puldou jongle cholhan tan. Thisan phal in huhdoh thei leng, ka hinnau pumpi phal ding. Sahlong jeng jong vet ngam hilou chun la jou. Gentheina kile ding kon cha, tu le chan na monpi lhon lai. I dinga thongnu nei se jeng ham. Ni alhung khovah kal ngah lel in, khovah in ni lhung kal ka ngah lel. Chun le jomil ding hahsan te, sit le hiam. Sukhelna nei ngaidam un, nikhat le somai kim ding van. Ka hin itna lom lom uve, vaikon vailhun da ahahsai. Na tute vailhun na ngalel melmu lou. Kholai leng hung vailhung kit ding, ka gel jing o chun na jo. Chung Pathen solang ban na ding nei vil un. Sit le hiam mihem khen jou chu. Chun mipite hon nei ngaidam uvin lang, phat chau le lang le chomcha khat lang la ding nei ni bou a. Tuni hung jouse, mipi ahin, loi le gol a ngaina dia, ahin chan pha lou, classmate te. Hichan geiya, thil pha nung bol nau ahin, Pathen in ajat jat in nale phattheina nape tauvinte. Chule, khosung mi hen lang, gampa mi hen lang, hing le pong haosa, pon a hung jouse, nachung cheh uvin Pathen in phattheina nape uvinte. Tuni, kanu le kapa hi, ahelou koimacha umlou diu katahsan pon, mi jousen hesoh kei uvin, kahin seinom pen chu adang hipon. Amani hi ga kisei mai le lhagao lama, tahsa a kilungkhat hon banga lhagao lama jong ache hon, tao jong le tao khom hon, la sa jong le sa khom hon, na, hitia chu Pathen thu a kalson jong le kalkhom hon, Saikul langa jong kanu le kapa hi tai missionary ministry a che khom ji hon. Chule hoilai langa hi che ji hon auto, gari neo a kipu a che ji hin. Kasei nom pen chu tahsa thu hi jongle, lhagao thu hi jongle, ani hon, a che hon, kijom thei a che hon, tuni jong hi ka ngaito a hi, mi na chu gel a le, pon a um mama jing in na, ahivanga, phatvei thi a thi hon hi, Pathen ka thangvah in. Hijeh chun kan sei nomna ban chu, insung mite, ka chankhompi, ka u ka nao te hon jong, leiset a kikhen hi banga haisah uva ahile, tonsot a kikhen ding pa hi thah gel u tin na. Henu le hepa hi, van gam a nop tam diu hitai, ka sopite ho. Chule hung kikhom, u le nao sopite ho jong. I khol diu, i kigel diu ka dei chu. Leiset a kikhen u bon hi, just only temporary chu. Haisah uva, i tao uva, i ponat uva ahile, i lung thah gel jep u tin, second thought nei u tin. Van gam a tonsot a kikhen diu pa hi na. Na lou ham chi. Hijeh chun ka insung mite, ka u ka nao te ho jouse, lungneo pou hitin. Pathen a um in. Hijeh chun Pathen a kingai u tin. Chule a last na in, henu le hepa, na chunga na ka bol khel, ka sei khel, na thu ka ngailou hon jouse, Pathen min le mipi min in tunin heng hon a ngaidam kan thum e, nei ngaidam hon in. Ka kipah e, chan chu tan.